Og í leiðir okkar skildu hef ég skrifað þér mörg bréf. En jafnóðum eitt þeim öllum. Þau voru full af reiði og beiskju. Gat ekki hugsað heila hugsun hvað það skrifa. Ég þurfti að brjóta mér leið út. Sem mér tókst það kvöld sem ég sendi þeim heim. Svo lífið geti aldrei áfram. Þetta listilega vel skrifuð byrjun á sögu sem fjallar síðan á endanum akkúrat til andstæða. Þú hefur væntanlega heyrt sögurnar mig og þig. Hvernig að byrja þetta? Ég held ég að hafa hætt að elska Hallgrím. Fyrir löngu síðan. Ég held að lífið yrði. Ævintýri með honum. Svo var hann allt bara fastur í sínu eigin ævintýri. Sagt skilið við lífið hérna, flutt suður með börnunum og byrja lít líf. Þú áttir hann ekki skilið. Ekki þú endur. Þú tekur alltaf stökki. Ég að taka stökki. Ég hef með bréf til þín, frá mömmu.